Ang tabuk onekno lengwi thangkha. Ang siring siring chupchap khe thanda khe tongnani muchung sio. Ang onekno lengkha tei ang bachai manliya. Ang tabuk siring khe tongna se muchung sio. Keno, amswk keno akai thangkha eba amswk keno siring siring khe tongnani muchungkha je nwng ano yakarwi thangphano, nwng ani life o phai phano, nwng tongwi bo nwng kwrwi bo ang tabuk le kunu wngjak liya. Ang thwi bo ang kwthang tongwi bo ang tabuk le kunu khaina muchung liya. Ang lengkha tabuk le sak sakni bagwi sak sak bai walaimani. Ang lengkha tabuk le amswk sak sakni bagwi sak sak bai walaimani. Ani langmao eba ani swngcharo thanda khe tongnani eba thanda wngwi tongrwknani eba siring siring khe tongnani amo hai kwswk kwrwi kha. Daily daily no kwtal kok eba kwtal swrwngmung eba kwtal posa rujuna nango ani bokhorogo. Tei sabo sabo bai walai sinai ang, tei bwswk posa rujuri kulpai sinai ang. Joto baino walaiwi mano, tophano sakpang bai tei bwswk le walai sinai ang. Ang sakpangno joto jorao, joto jagao no kaham khe tubuwi phaikha. Salbrumno ang sak sakno no buji rio, tei ang bwswk onek bar no kwlaikha, onek bar no baikha, tophano sak sakno ang strong kheno tonikha. Jeswk phano khasidi, jephuru wngya wngya no wngwi thangkha hinkhe borok munushu lengwi thango, kunu khaina muchungya wngwi thango. Ekbar hamya wngkha, ekbar ani kwpal hamliya, second time ani kwpal hamliya, tophano third time. Tamo o jaga ba salbrumno chaya mangsi ani kwpal hamya mamangsi wngwi tongsio bwle. Onekno kosto manwi tongo ang. Good thing take times. Tophano ang uansugo, ani o good things tei bwswk jora naisinai, boba tei phada phaino.